Arkoi chiklo niphai 31 arni ingdeng hini Nijang Longri Karbi Lammet Amei Arkoi niphai 31 pen Thangthang niphai 1 arni an nithom apharman Kheroni Police Station angkang arlo Langthat pu arong along kepangcheng pon. Kheroni Police Station angkang arlo Langthat pu arong along nithom apharman ingdeng hini ningkan isi ameipi Nijang Longri Karbi Lammet Amei Arkoi niphai 31 pen chengpon tanglo. Bangso amei along kechengsi ajaimek kedengpon lake meiphu Tirikam Amei Mongal Sing Bey ahin pen Donvari Kangpu ajaimek henlo. Bangso aphi Borsing Kro Tirikam Amei kongchunbang ahin pen Kulat Aklam Kangpu ajaimek dengponlo. Puthot bangphu kedeng asai pangchengpon thulo. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei, ningkan isi ameipi dak Langthat alongsi kedoponji aphan non sai angdeng pangchengpon tanglo. Si kechengsi asai abangke dak Donri Kangpu. Donri Kangpu ke Tirikam ameiphu ahin pensi puponlo. Lapuson pen aphi ke Kulat Kangpu ajaimek ta dengpon-etlo. La Kulat Kangpu ajaimek abangke dak Tirikam achunbang Biren Sing Kro ahin pensi ingpuponlo. An pini ajaimek abangke lahelo, kechengsi ke bangphu kedeng, delegate reception bangphu kedeng. An laso program si non ajaimek non dambomlo. Ke kevangji atum dolang, nangkelele atum ongdunglang, pusi lasi non kedan phlonglang. An la bangphu kedeng angdeng si kejolo pulote pini kechengsi ajaimek abangke Krungsai Amei. Lammet Amei non ladak Langthat LP School aphi alongsi pini pen ajaimek pangchengponlo, lasi muhet jong ilitum aphan nangthanlo, lasi nepi alam ne chinghon chenam pu pen itum kadokave sitame lammet lamchong kapachanji aphan ke ilitum abangphutin sitame bor-ipon nangji. Lapen epi alam jongsi ilitum pachanponpe pulo tangte ilitum Karbi akhei mate ilitum lahai kadokave sitame itum pachanpon thekthe mate aphrang dam thekthe, lasi ilitum kadokave sitame armo kacheto pen chenglok ilitum ladak alir alam alon nangkepidunji aphan sitame kadokave non ladak Nijang Karbi Anglong mate non ladak Langthat along Lammet Amei along sitame nangkachetongdunji aphan kadokave aphan sitame choningrilo. Athe tebok tere heloving kepun-edetlo sitame non ladak Kheroni pen chenglok Langmepi Langthat ilitum kadokave sita armo kachetongdunji aphansi neli ahin pen sitame puthot choningrilo. Kardom. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.